dalam hati itu. Tu foto kemasukan goyang, eh. Tapakai papanjang patiak ka lagu dari ko. Tolong bawakan di dalam lagu dari ko, Bang Indra Palembang, sarato Da Azrul. Di papanjang patiak. Sabalun dirindangkan patiak dari Da Bajolang. Dari Da Bajolang, lagu dari ko di papanjang. Anak dinda ko ragu di malam kini ko mah. Nama bana nan Da Indra Palembang tu. Majulah ka muko supayo nak jaleh basalam kenal bagai jo anak dinda. Tunggu dulu, caliak lah, ma bana Da Indra Palembang tu. Jadi, dek sarangkek duo ko, ko nama ni Da Indra tu ko? Duo-duo. Iyolah. Lah jaleh sudah, sudah lah. Iko ni Da Indra Palembang tu, jo Permata Zamrud lah. Alah basalam Bang Indra Palembang, tapi sakadar basalam kosong sajo. Salam barisi beko mungkin ka pulang. Kalau indak, salam barisi mungkin beko ka pulang. Kalau indak, salam barisi, ai tahu ko. Oh, sabanta ni ya. Dari Nia Jo, bapasan pulo ka urang Gaduik. Kalau nan kini ko, bialah dulu basalam kosong mantun itu. Tapi sasudah basalam ko, ya, ambiak pena jo karateh, agiahan nomor rekening ka Da Indra Palembang tu. Tu pasan dari Nia Jo. Dah bagus lah barisi lah nomor rekening kirimkan. Mama Malako. Dari Palembang bajalan pulang, alah bagurau kito malam ko. Bapasan tadi ka Bang Indra Palembang, ka Palembang urang tolong dibawo. Bapasan tadi ka Bang Indra Palembang, ka Palembang urang tolong dibawo. Baitu pasan lah samalam. Dari Analos, batanyo dulu ka Mama Malako, lagu nan iko dipapanjang. Acara gurau kito malam kini ko, Mama Malako, batanyo Analos, dalam rangka a kini ko, Mama Malako, manaiak rumah atau peresmian pencucian? Aku tanyo Analos. Apo iko den jawab?